Mae Cymru yn llawn tai hanesyddol o bob cyfnod, ac yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n edrych ar gartrefi Cymru drwy'r oesoedd. Be allwn ni ddysgu oddi wrthyn nhw? Be maen nhw'n dweud wrthyn ni am y cyfnod y cawson nhw i adeiladu? Gyda'r bwriad o agor y drws ar hanes ein cenedl drwy bensaerniaeth. Bydd y ddarlunwraig ar hanesydd adeiladau Bethan Sgori yn ymuno â fi ym mhob pennod i rannu ei gwybodaeth a'i doethineb. Mae gan bob tŷ ei stori. Mae'r peiriant amser wedi'n taflu ni'n ôl i'r 80au a'r 90au tro yma. Cyfnod diddorol yn hanes, Dallas a Dynasty, datganoli, streic y glowyr, shoulder pads ac ymysg llawer mwy, Cŵl Cymru. Oedd pobl bryd hynny yn gwybod be oedden nhw'n hoffi ac yn hapus i fentro, fel y gwelwn ni yng nghynllun y tŷ yma, yn Sir Caerfyrddin. Mae'n llwybr ni drwy hanes pensaerniaeth Cymru wedi arwain ni erbyn hyn i'r 80au a'r 90au, ac yn eistedd fan hyn o flaen enghraifft perffaith o'r cyfnod hwnnw, yndyn ni? Ydyn, yn y cyfnod yma oedd cylchgronau megis Ideal Home, A House Beautiful yn llawn dyluniadau ar gyfer tai, ac yn ogystal roedd yna modelau mewn catalogau adeiladwyr preifat. Mae'n debyg oedd y cwpl jyst yn pori trwy rhyw catalog o'r fath yma, gweld tŷ oedd yn plesio ac adeiladu yma. Ac mae yn edrych yn reit tebyg i fodel o'r enw The Balmoral gan cwmni adeiladu o'r enw Presto Plan, achos mae efo'r cyfuniad yma o'r simnau allanol a'r balcony. Ie, oedd ddim cweit yr un stael ar Balmoral wreiddiol felly. Ie, chydig bach yn llai, falle. Ie, ond beth am y defnyddio wedyn, achos i ni'n gweld lot o garreg wedyn ar y ffrynt, a rhywbeth i ni'n cysylltu felly cynlluniau cynt. Ie, felly yn y cyfnod yma, oedd moderniaeth dal yn boblogaidd iawn. Mae'r 80au yn cael ei adnabod fel brwydr y steiliau. Ond oedd pobl yn dechrau teimlo bod tai modern, llawn gwydr a dir, ychydig bach yn oeraidd falle ac yn anghartrefol. Felly oedd well gan pobl steiliau ychydig bach yn fwy clyd. A da ni'n gweld dychweliad at y steil brodorol yma, steil vernacular neu bwthyn. A mae tai yn llawn nodweddion dyn ni'n cysylltu efo bythynod, fel simneu, hoion serth a thalcenni, ond eto wedi cyfuno efo pethau modern fel garages a helfannau, conservatories, i greu rhyw steil newydd o dai pseudo-hanesyddol. Ie, fe rhywbeth o hybrid felly. Ie, ac o ran deunyddiau wedyn, oedd yna dychwelyd i deunyddiau naturiol megis carreg a ffren a brics, ond oedden nhw yn licio defnyddio cladyn, felly rhyw heinen o carreg wedi ychwanegu i breeze blocks neu ffram bren. Felly, unwaith eto, mae'n rhoi y naws hanesyddol yna, ond pseudo-hanesyddol ydi o. Argraff mewn gwirionedd, ie. A'r simnau wedyn, chydig bach yn drionglog, ynddo fe? Ie, mae'n atgoffa fi o dai Frank Lloyd Wright, oedd e'n licio adeiladu tai o gwmpas y simnau. Ond am o'n i, mae'n teimlad chydig bach ôl-fodern, postmodern i'r ffasad yma, oherwydd pan mor chwreis ydi o. Felly, roedd yr modernwyr yn amlwg yn cael gwared ar addurniadau pensaerniol o bob math. Ond mewn ymateb, dyma'r ôl-fodernwyr, postmodernist, ychwanegu bob math o addurniadau gan amlaf clasurol yn ôl i'w adeiladau, gan gymryd hwn cam ymhellach a chwyddo'r addurniadau yma, gorbwysleisio nhw. A dyna beth dwi'n gael fan hyn efo'r balwstradau clasurol, y balcony, y simnau, a'r palet amrywiol o ddefnyddiau, sy'n really hwylus a chwreis. Ie. A bydde ti byth yn gwybod o basio tai modern bod yna gymaint o nods fel petai i gwahanol gyfnodau mewn hanes pensaerniaeth, bydde ti o edrych ar y tŷ yma? Ond hwnna sy'n cwmpasu'r 80au, achos oedd yna gymaint o steiliau hanesyddol ar gael, a dyma pobl jyst yn cyfuno nhw i gyd. Wel, am argraff i gael wrth dy mewn trwy drws, ydy fe? Ie, wi methu credu faint ôl traed y tîm o'r cyntedd yma ar galeri lan llofft yn cymryd. Mae fel camu mewn i tŷ sioredd unwaith eto. Ie, ond yn lletach mewn gwirionedd na cyntedd sioredd, ydy fe? Ie, beth sy'n neis ydy, mae'r grisiau nodwedd yr ei liwtio hunain eto efo'r ffle bach yma'r gwaelod. Wedyn mae'r balcony oddi ar galeri lan llofft hefyd. Ie.
Ie. Fel bod digon o le o fewn y tŷ, does dim rhaid i hwn wneud unrhyw beth mewn gwirionedd, achos mae gen ti stafelloedd gymaint yn fwy na hwn yn y tŷ yn barod, yn oes e? Dyna'r peth pan ydych chi'n adeiladu tŷ newydd ar safle werth ar gyrion y dref. Does dim angen becso am maint ar ôl traed. Chi'n gallu cael yr rhyddid i wneud rhywbeth hwylus fel hyn. Ie. Wel, mae'r stafell bwyta yma yn un o'r stafelloedd sy'n dod yn ddi ar y cyntedd canolog na. Ond beth yw nodweddion y stafell yma yn nghyswllt y cynllun? Wel, mae'r teimlad clasurol yna, fel sy'n ni yn yr ffasad, yn cario mewn i'r stafell yma, efo'r lle tân yma, lle tân glasurol tu ôl i ni, sydd yma am resymau aesthetig pur, achos mae'n rhoi canolbwynt i'r ystafell. Ond, deud y gwir, mae gen y tŷ cyfan gres canolog. Oedd pob arwyneb yn gyfle i creu gweadau. Felly mae dyn ni artex ar yn enfod fan hyn, mae'n patrymau chwyrliog, wedyn carped a gwead hefyd ar y llawr. Wedyn, drws nesaf, mae'r lle tân presennol yn newydd, ond oedd y lle tân greiddiol efo cladyn carreg yma, bach fel crazy paving. A wedyn, oedd y curtains yn gyfle i creu hyd yn oed mwy o ruffles a crychau. Felly, oedd y gwallt yn fawr yn 80au, ond oedd y curtains hyd yn oed yn fwy. Ie. Ond oedd na datblygwyr tai hefyd yn trio gwerthu stael, yn dyn nhw? Achos mae hwn yn rhan o stael y datblygwyr, ynddo e? Ie, felly yn ogystal â pobl yn adeiladu tai eu hunain, oedd nifer fawr o dai yn y cyfnod hwn yn cael ei greu gan datblygwyr preifat. Ac oedden nhw'n adeiladu ystadau enfawr ar gyrion y dinasoedd a treffu, ac yn adeiladu sawl steil o tŷ gwahanol, felly rhai neo-sioredd, rhai neo-tyduredd a rhai fel bythynod. Ac rhan o hwn oedd creu tai arddangos neu cartrefi arddangos fel show homes. Ac oedden nhw'n llenwi'r show homes yma wedyn gyda pethau fel papur newydd a darluniau plant i rhoi naws cartrefol authentic iddyn nhw. Un arall o datblygiadau cyffroes a ddath i'r golwg yn yr 80au, wrth gwrs, yw un o'r rhain, Heilfan, neu Conservatory, ynddo fe? Ie, dyma siampl hyfryd sy'n lapio amgylch cornel y tŷ. Wel, wrth gwrs, roedd tai gwydr yn boblogaidd iawn yn y cyfnod Fictoraidd, fel gwelson ni, ar gyfer tyfu planhigion o dramor. Ond daethon nhw nôl mewn i ffasiwn yn yr 1980au oherwydd dyfodiad gwydr dwbl a thrifflig. Beth sy'n reit ddiddorol am y cyfnod yma ydy, ni'n dechrau gweld penseiri a datblygwyr wir yn gwrando ar gyfynion y cwsmeriad, y be oedd yn wirioneddol bwysig iddyn nhw fel arbed egni. A hefyd, mor chwaethus oedd byw mewn tŷ gyda cynllun agored ffasiynol yma, y reality, roedd hwnna'n eitha anymyrferol. Felly mae tai yn dechrau cynnwys pethau fel heilfannau, swyddfeydd a stafelloedd chwarae i blant, fel oedd modd i'r teuluoedd gael preifatrwydd o fewn y tŷ hefyd. O adeiladu dy dŷ dy hun yn yr 80au, y peth mawr chwyldradol rhaid i gael oedd ensuite, ynddo fe? Bendant a rhywbeth really posh, a mae jyst yn dangos gyfynion pobl, gyfynion ymarferol pobl. Ac oedd stafelloedd o molchi ag ensuite yn yr adeg yma yn troi'n ofodau eitha benywaidd ei naws, efo patrymau blodeuog a effaith marmor, a basnau oedd yn edrych fel crecyn bach. Ie, a digon o lefydd, digon o gybyrdda yn bob man yn yfyd, ynddo fe? Ie, rhywbeth hollol ymarferol arall. Magnolia fan hyn, sef lliw diffiniol yr 1980au, gyda'r lacr yma sy'n rhoi sglein ychwanegol i'r stafell. Ie, felly oedd y stafell wely mewn gwirionedd ddim yn llawer mwy preifat, ynddo fe? Ie, chydig bach fel stafell fyw i'r pechnogion, pobl weithio hyd yn oed rhoi teledu ynddo fe. A hefyd oedd patrymau blodeuog yn y cyffredin, ynddo nhw? Ie, fedrwn ni ddim sôn am patrymau blodeuog heb sôn am Laura Ashley, y dilynydd o Ddowlais. Gerbyn yr 1990au, oedd hi'n enw cyfarwydd ym mhob tŷ. Oedd pobl yn prynu a cydlynu duvets, llenni, bob math o bethau yn ei ffabrigau hi. Ie, ac bod pawb eisiau bod yn rhan o'r twf yna,
Mi oedd yr 80au hefyd, wrth gwrs, yn gyfnod i'r unigolyn yn dod e. Oedd posib cael yn union beth wyt ti moyn. Ie, dyma yr union fath o tŷ oedd pobl yn deheu amdano yn yr 80au. Mae efo'r holl pethau modern yna, y garage, yr heilfan, yr ensuite yn ystafell wely. Ond eto mae efo'r naws hanesyddol yna, neu pseudo hanesyddol yna. Ie. Ni wedi cyrraedd y 90au erbyn hyn, yma uwchben Bai Colwyn yng Ngogledd Cymru. Ac yma'r cynllun erbyn hyn, wrth gwrs, ychydig bach y fwy mentrus. Mae gyda ni dŷ fan hyn gyda talcen trionglo gwydyr fan dominyddu blaen y tŷ, fel tŷ Dallas, os mwynhwch chi. A mae lot o ddylanwadau o America ar y cynllun yma mewn gwirionedd. Y carport, er enghraifft, a'r drive sydd yn mynd rownd y cefn. Ond mae'r tŷ hun yn adlewyrchu siâp y bryn. Hynny yw, dyna pam mae'n hanner lloriog, os mwynhwch chi. Ond maen nhw i gyd yn elfennau ein ni'n cysylltu gyda $10 ugeinfed ganrif. Fel gallwn weld, mae'r tŷ yma yn stael y Dorma Bungalow, ac fe gafodd ei godi gan adeiladwr lleol, i'w gynllun unigryw a fersonol ei hun. Wrth i ni gerdded mewn i'r tŷ, i'r cyntedd yma fan hyn, dwi ddim be fysach chi'n disgwyl mewn gwirionedd, achos mae yna ddwy stafell wely fawr iawn yma. Mae yna stafell ymolchi a hefyd, mae yna gawod yn y cornel fyna, a swyddfa ar ochr yma. Ond tŷ am lawr yw hwn, yn dyfa, a dim ond yr agorawd sydd gyda ni fan hyn, ac ymlaen ni, mi allai weld yn agor i fyny. Stori y tŷ yma yw stori o lefelau, a wedi cyrraedd y brif lefel nawr os mynnwch chi'n ystafell hyfryd eglwysig. Mae talcen wydr hyfryd yn edrych allan dros y môr, draw i Sir Fôn a Dyffryn Conwy ar ochr yna fyna. Ac o fan hyn, wrth gwrs, ni'n gallu symud lan un lefel i'r stafelloedd gwely ac yn y cefn lawr i'r gegin ar y stafell fwyta. Ni'n gallu gweld hefyd y stafell fwyta trwy'r ffenestri ffug mewn y cefn. O fewn y stafell wedyn, wel, mae gyda ni'r talcen tân hyfryd yma, dos e. Ac wrth gwrs mae e'n atsain o gyfnod llawer yn hun, ond hefyd oedd yna fath bethau hyn yn digwydd yn y 60au hefyd, yn dod e? Mae'r siâp tal pigfain yma yn atgoffa di'n falle o rhywbeth o lodge Americanaidd. Ac falle bod hynny'n rhywbeth gwbl newydd yn y 90au. O fan hyn, wrth gwrs, ni'n gallu gweld y lefelau gwahanol a gwy ar y ffordd nawr i'r lefel ucha 1, lle mae'r brif stafell wely. A dyma hi, fan hyn. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, ni'n cymryd pethau fel cypyrddau a dillad iddo fe, iddi hi, ac ensuite yn y cornel. Ni'n cymryd pethau fel yn gyniatawl. Yn y 90au, oedd hwnna'n eitha arbennig mewn gwirionedd, a dechrau'r syniad na o arwahanrwydd bod gyda chi'ch ystafell ymolchi a bod gan y teulu i'r ystafell ymolchi hefyd. Ond mae gyda ni hefyd ola yn dod o bob cyfeiriad yma. Gol ar hael y bore yn dod trwy'r byddaldi fan yn y cornel. Gol ar prynawn yn dod trwy'r ffenast fan acw. A wedyn golygfeydd bendigedig mas dros y môr a'r melynau gwynt hyfryd yn y pellter. Mae'n taith ni'n dod i ben yma yn y gegin sydd mewn adain sy'n ymwthio o gefn y tŷ fel petai. Os allwch chi ddychmygu, mae blaen y cwch a'r moethusrwydd sydd draw fyna, dyma lle mae'r peiriant. Ac mae'r gegin yn perthyn i'w gyfnod. Mae yna bwrdd brecwas fan hyn, 6 ochrog, hyfryd, 2 cadar o'i chwmpas i, a'r arwynebeddau gwaith i gyd, rownd yr ymylon, a'r cypwrdda eto yn perthyn i'r cyfnod. I ni wedi gweld e gyd o blaen yn dyfa.
A gwaniaeth fan hyn yw, mae yna ystafell haul I un ochr mi fan hyn, a mae wedi gysylltu i'r gegin. A felly mae'r gwres cynnes sydd yn cael ei gynhyrchu gan yr holl wydr yna yn bwydo mewn i'r gegin ac yn cadw'r gegin yn gynnes drwy fisoedd oer y gaea. A wedi bod yma, wedi cerdded y lefelau, mae e'n dal I weithio'n effeithiol fel cynllun, sy'n brawf wrth gwrs, bod cynlluniau o'r 90au yn gallu bod yr un mor effeithiol heddiw ac oedden nhw pan gafon nhw'n codi. Rydyn ni wedi gweld yn barod fod tai o'r 80au a'r 90au yn benthyg syniadau a nodweddion pensaernïol o amryw o gyfnodau yn ein hanes. Ac mae'r tŷ nesaf yma yn Llanybydder yn enghraifft o sut mae'n mynd a'r syniad yna i'r eitha. Tŷ o'r 90au sy'n edrych yn ôl at un cyfnod arbennig am ei ysbrydoliaeth. A dyma fe. Tŷ wedi godi yn y 90au I gynllun sioraidd wrth gwrs, ac i ni gallu gweld y cynllun cyfesur o fan hyn. Adau naill ochr ar llall gyda ffenestri, naill ochr ar llall, wedyn y manylyn mae'r corneli ac o gwmpas y ffenestri ar y ddwy ochr, pileri rownd y drws ffrynt. Mae hyd yn oed balcony fan hyn I greu argraff. Wel, na, mae wedi cael ei godi fel hyn achos dyma fel mae'r perchenog eisiau fe fod. Ein mewn trwy'r drws ffrynt i'r cyntedd sgwâr hyfryd golau yma. Ac os oes na acen yma o safbwynt lliw pren yw e. Achos mae dyn ni ddrysau fan hyn I bob ochr mi sydd yn arwain I bob cwr o'r tŷ fel petai. A hefyd y bwa yma o bren sy'n mynd â ni fyny i'r llawr cyntaf a'r oriel bren hyfryd yna. A wy yn dwlu ar oriel, wy'n licio edrych lawr ar bobl. A wedyn uwch am hynny, mae yna chandelier mawr bres. Ond mae e'n gyntedd cysurus iawn, yn groeshawgar iawn, ac un byddwch chi ddim yn disgwyl yn y 90au. Yn sicr, os ych chi yn mynd I fynd am gynllun sioraidd, mae rhaid chi fynd amdano fo mewn stael yn does e. Bod blaen y tŷ yn dilyn patrwm sioraidd, yma tu hwnt i'r cyntedd yng nghefn y tŷ, mae'n chydig bach yn fwy modern. Oes, mae yna elfennau clasurol draw fyna, ond mae y gegin yn gyfoes iawn. Ac o agor y drysau yma, mi all hwn fod yn un stafell hir. Mae yna lif mewn gwirionedd yn dos rhwng yr stafelloedd yma, gan gynnwys yr orendi tu ôl I mi. Fel I ni wedi gweld, mae'r tŷ yma yn enghraifft unigryw o dŷ cyfoes yn y stael sioraidd. Mae'n amlwg hefyd I fod o'r ansawdd gorau. Ac mae'n gartre teuluol I Gwyneth, Tim, Steffan a Gareth. Pam benderfynwch chi ar gynllun sioraidd, Tim? Wel, weles I tŷ oedd wedi cael ei adeiladu twas Llambed, a'r teip na o'r steil. A wnes I, hwnna'n neis, ydych chi. Bys i'n meddwl wedi yn bach, a dyn ôl wedyn a nes I lan i'r pensaer yn Llambed a gweithio fe beth o'n I moyn, teip wedi. Bu'n I siarad sbel wedyn a wneud siŵr bod i'n neud proportions iawn. Wel, mae fod cael ei wneud. Ac os bod e'n Georgian, o'r rheolau I gael am y ffenestri, a'r ychydig y ffenestri, o'r rheolau rhyfeddau I gael. I bod e'n Georgian iawn den, I fe, bod. Wel, o'n I moyn lan iawn I edrych a. Ti'n moyn rhywbeth symmetrical fyd, fe? Bod y cydbwysedd, bod y tu fas, y popeth yn aleino. Ie, ac yn lan, bod y leins lan iawn I fe. Argraff ffrynt y tŷ yn bwysig I chi? O, bwysig, oedd. Yn bwysig. Gwydwch oedd yma cyntedd, achos mae hwnna'r peth gyntaf ni'n gweld wrth ymwneud drwy'r tŷ. Mae hwnna'n special, dwi'n fe? Dyna un peth o ti Tim y moyn yn dwi. Oedd e'n gweud trwy'r amser, fi moyn gallery landing. A fi'n cofio amser, oedd e wedi cael ei wneud ar grisiau wedi dod mewn nawr, a o'n i nawr yn meddwl, mae'n edrych yn meddwl, edrych fi'n gwahodd mam lan. A wedi si, ti'n mynd I bod mewn dyrau weld ydych si fel a fe ddath I aros fel un, a oedd hi'n edrych rhawn yn y cyntedd fel un. A o'n i'n disgwyl clywed rhywbeth nawr, rhywbeth bach neis yn cael ei weid. Wel, am wastad lle meddi. O, desi. Dyna beth o'n i'n disgwyl, o'n i'n meddwl. O'n I arfer rhedeg rownd yr gallery landing
pan ni'n fach. Mynd lawr ar y balustrade y star. A fyny ar y gwylod yn trial neu siŵr nag o'n ddim yn cwmpo. Yeah. Mae'n siŵr mae dyna pryd o'ch chi'n dechrau dyfaru bod chi wedi cynllunio fel yna. Ie. Dyma'r lolfa i'r dde o'r cyntedd, ac unwaith eto lot o bren hyfryd. Mae'r llawr yn bendigedig, sgyrtyn hefyd yn bren, heb baint yn nhw, a chasgliad diddorol o gelfi mewn gwirionedd. Mae'r cwpwr draw yn acw o'r ffenestri, gwydr naill ochr y llall yn roddedig, ac mae yna cheffener hyfryd tu ôl i mi sy'n cymryd i le yn fendigedig fyna, yn dyla'r gwydren a'r diodydd tu ôl iddo. Mae yna 2 ffenest hefyd sioraidd yma i naws, ac y fantais fawr yw erbyn hyn, wrth gwrs, mae technoleg wedi symud ymlaen. Does e ddim drafftio yn dod trwyddyn nhw fel sy'n yn hi. Mae rhain yn hyfryd ac yn gynnes ac yn creu naws gyffyrddus yn yr ystafell. Wedyn, ar y wal fan hyn, lle mae'r lle tân yn farmor, hyfryd. A tu ôl iddo fe, papur wal wedyn, sydd â elfen o adlywyrchiad ynddo fe. Ac mae'n gallu gweld y golau yn tasgu oddi ar a dail yna a'r blodau, a mae'r lliw ar y cefn yn cael ei adlewyrchu yn y llenni hefyd. Ac os edrychwn ni ar anenfwd, mae yna ymgais yma i greu chydig bach o ddiddordeb yn y cofing. Ac yn edrych na un gola canolog, mae yna 2 yn i'w naill ochr y llall a rosyn rhwng bob un. Mae'r holl elfennau yma yn creu naws gysurus iawn. Eistedd fyna ar y soffa a gwrando rhywun yn chwarae'r piano, hyfryd yn y cornel. Allwn ni ddim gadael y tŷ yma cyn mentro lan star. Mae'r Galeri Landing yn arwain at sawl stafell wely sydd wedi ei dodrefnu a chelfu addas. Mae'r en-suite, fel i ni'n gwybod hefyd erbyn hyn, yn nodweddiadol o 90au. A sylwch hefyd fod ambell i sinc i'w gweld yn yr stafelloedd gwely sbar. Nodwedd ddefnyddiol sydd wedi goroesi o'r 70au. Trwy'n awyrgylch fyddwch chi'n gweud i chi wedi creu yn y tŷ? So oedd y plant yn cael eu codi yma, oedd yn llawn bywyd yma, ond na beth oedd yn neis hefyd, os o'ch chi moyn eich gwagle eich hunan, o lle ydych chi fynd i gilo. O'ch chi wedi creu tŷ gysurus iawn, dy fe? Wel, mae'n gweithio i ni, dy fe. Fi'n teimlo bod ffasiwn, felly, ddim gymaint o hynny. Mor bwysig mae'n dibynnu beth ych chi'n hoffi, dy fe. A mae hynny i fi'n bwysig. Bod chi'n cael pethau i chi'n gallu byw gyda. Oeddi chi, Tim, yn hapus bod chi wedi penderfynu ar y cynllun sioredd yma? Ydw, yn siŵr o'n ni. Chi bod mae dim yn dyddio o gwbl gyda amser. Mae wedi bod fan hyn nawr, a mae bobl yn troi lan yma a meddwl, waw. Ac o'n meddwl bod e'n hen, yn dweud? Maen nhw'n meddwl bod e'n hen di. Wedyn chi'n gweud faint i oedran, maen nhw'n meddwl, ni'n meddwl bod e'n dipyn un yna.